Mokokchung Town Lanur pra ekta press communique te NSCN-IM pra Dr. S.C. Jamir opor te kotha koa toh Naga society te bishi unhealthy publicity gain kuri ase koise. Naga political organization aro Dr. S.C. Jamir majo te jhamela jai thaka toh solution te dikdari ahi ase koise. MTLT pra mutual respect thaki kena Naga manu laga bhal karne hi bhabile bhal ase koise. Etu mamla khan sob sai kena MTLT pra Ao Senden, Ao jati laga apex organization laga statement logote khara ase koise. MTLT pra aro koise Naga issue opor te sob Naga manu aro Naga leaders khan laga hak bi ase, tai khan laga bhabna janai dibole. Naga manu laga ahibole din bhal hobole sob manu ke mili kena thakile bhal hobo koi kena MTLT pra janaise. Mokokchung Town Lanur pra ekta press communique te NSCN-IM pra Dr. S.C. Jamir opor te kotha koa toh Naga society te bishi unhealthy publicity gain kuri ase koise. Naga political organization aro Dr. S.C. Jamir majo te jhamela jai thaka toh solution te dikdari ahi ase koise. MTLT pra mutual respect thaki kena Naga manu laga bhal karne hi bhabile bhal ase koise. Etu mamla khan sob sai kena MTLT pra Ao Senden, Ao jati laga apex organization laga statement logote khara ase koise. MTLT pra aro koise Naga issue opor te sob Naga manu aro Naga leaders khan laga hak bi ase, tai khan laga bhabna janai dibole. Naga manu laga ahibole din bhal hobole sob manu ke mili kena thakile bhal hobo koi kena MTLT pra janaise. Mokokchung Town Lanur pra ekta press communique te NSCN-IM pra Dr. S.C. Jamir opor te kotha koa toh Naga society te bishi unhealthy publicity gain kuri ase koise. Naga political organization aro Dr. S.C. Jamir majo te jhamela jai thaka toh solution te dikdari ahi ase koise. MTLT pra mutual respect thaki kena Naga manu laga bhal karne hi bhabile bhal ase koise. Etu mamla khan sob sai kena MTLT pra Ao Senden, Ao jati laga apex organization laga statement logote khara ase koise. MTLT pra aro koise Naga issue opor te sob Naga manu aro Naga leaders khan laga hak bi ase, tai khan laga bhabna janai dibole. Naga manu laga ahibole din bhal hobole sob manu ke mili kena thakile bhal hobo koi kena MTLT pra janaise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.